Game. Dribble. Oh, man. Dali. Come on, dali. Oh. Shoot! Oh, daddy, ang galing niya, no? Isa pa, kuya, bilis. Sige. Shoot! Oh, daddy, ang galing, no? Very good. Isa pa, nak. Sige. Dali. Bilisan mo. Hindi ka na makita. Sige, madaming dribble. Madami. Sige. Madami, ah. Oo, game. Hindi, isang bola lang. Ganun mo, madaming ganun. 2, 3, 4, 5. Yeah. Oh, shoot. Oh, very good, no? Yes. Po siya, basketball din siya, eh. Shani tulog, oh, dad. Shani, basketball din. Shani, basketball. Tulog siya, eh. Ha? Tulog siya, eh. Ha? Ikaw lang, dali. Harap dito, para makita ng daddy. Daddy, ang galing niya, no? Oh, shoot! Oh, di ba? Uma.